Timor-Leste sei sai membru permanente ASEAN iha fulan Maiu tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, nasaun membru ASEAN sira sei foti desizaun ba adezaun Timor-Leste nian hanesan membru permanente iha simeira fulan Maiu tinan ne'e, no sei ofisializa iha fulan Outubru tinan ne'e. Ramos Horta hato'o kestaun ne'e iha Aeroportu Internasionál Comoro Dili, Kinta ne'e, hafoin partisipa atividade Fórum Futuru ASEAN tinan 2025 ne'ebé hala'o iha Vietname. I hasoru mós Sekretáriu-Jerál ASEAN, hasoru mós Primeiru-Ministru Anwar bin Ibrahim Malázia, i buat hotu-hotu hanesan prontu para Timor tama ASEAN. Fulan Maiu iha simeira ida, iha simeira ne'e mak sira bele halo desizaun ofisiál, formál, definitivu. Maibé Primeiru-Ministru Anwar Ibrahim mak hatete ba ha'u, sira haree simeira Outubru nune'e ka Novembru, konforme sira marka, maka Timor tama. Sira halo desizaun unánime iha simeira iha Maiu ne'e. Depois serimónia adezaun bele akontese iha simeira Outubru ka Novembru. Kona-ba implementasaun roteiru husi ASEAN nian, Xefe Estadu hateten, Timor-Leste sei kompleta roteiru hirak ne'e, hafoin sai membru permanente ASEAN. A implementação do roteiro, eu diria, 80%. E é mais que suficiente, porque não é necessário cumprir o roteiro todo. Pode, depois, um ano, dois, vai implementando, executando. Até porque alguns dos elementos do roteiro já estão, como se diz, desatualizados. O próprio Malásia diz que alguns até dizem, em inglês diz redundant, desatualizado, nem é preciso. Eles todos estão satisfeitos, felizes com os progressos de Timor-Leste, muito impressionados, e Timor-Leste pronto para entrar. Iha Novembru tinan 2022, simeira ASEAN nian iha Kamboja, nasaun membru ASEAN sira simu ona adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, maibé ho estatutu hanesan observadór, no daudaun ne'e nasaun membru ASEAN hamutuk 10. Agostinho da Costa, GMN.